Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii state et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit, quarumquem devoret. Cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quia peccavi nimis, cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnes sanctes, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et averte iram tuam a nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laus tibi, Domine, Rex aeternae gloriae. Miserere mihi, Domine, et exaudi orationem meam. Cum invocarem, exaudivit me Deus iustitiae meae. In tribulatione dilatasti mihi. Miserere mei, et exaudi orationem meam. Filii hominum, usque quo gravi corde? Ut quid diligitis vanitatem et quaeritis mendacium? Ecce totec quoniam aedificavit Dominus sanctum suum, Dominus exaudiet mecum clamavero ad eum. Irascimini, et nolite peccare. Quae dicitis in cordibus vestris? In cupidibus vestris compugnimini. Sacrificate sacrificium iustitiae, et sperate in Domino. Multi dicunt: Qui ostendit nobis bona? Signatum est super nos lumen vultus tui, Domine. Dedisti laetitiam in corde meo. A fructu frumenti, vini et olei sui multiplicati sunt. In pace in id ipsum dormiam et requiescam. Quoniam tu, Domine, singulariter in spe constituisti me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione Dei caeli commorabitur. Dici: Dominus susceptor meus es tu et refugium meum, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberabit me de laqueo venantium et a verbo aspero. Scapulis suis obumbrabit tibi, et sub pennis eius sperabis. Scuto circumdabit te veritas eius. Non timebis a timore nocturno, a sagitta volante in die, a negotio perambulante in tenebris, ab incursu et daemonio meridiano. Cadent a latere tuo 1000, et 10,000 a dextris tuis, ad te autem non appropinquabit. Verum tamen oculis tuis considerabis, et retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, spes mea, Altissimum posuisti refugium tuum. Non accedit ad te malum, et flagellum non appropinquabit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in me speravit, liberabo eum. Protegeam eum, quoniam cognovit nomen meum. Clamabit ad me, et ego exaudiam eum. Cum ipso sum in tribulatione, eripiam eum et glorificabo eum. Longitudine dierum replebo eum, et ostendam illi salutare meum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini. Qui statis in domo Domini, in atris domus Dei nostri. In noctibus extollite manus vestras in sancta, et benedicite, et benedicite Dominum. Benedicat te Dominus ex Sion, qui fecit caelum et terram. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere mihi, Domine, et exaudi orationem meam. Te lucis ante terminum rerum, Creator, poscimus, ut pro tua clementia sis praesul et custodia. Procul recedant somnia et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprime, ne polluantur corpora. Praesta, Pater piissimi, Patre comprar unice, cum Spiritu Paraclito, regnans per omne saeculum. Amen. Tu altum in nobis es, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos. Ne derelinquas nos, Dominus Deus noster. Deo gratias. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Redemisti nos, Domine, Deus veritatis. Commendo spiritum meum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Custodi nos, Domine, et pupillam oculi. Sub umbra alarum tuarum protege nos. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo et requiescamus in pace. Nunc dimitti servum tuum, Domine, secundum verbum tuum in pace. Quia viderunt oculi mei salutare tuum, quod parasti ante faciem omnium populorum, nomen ad revelationem gentium, et gloriam plebis tuae Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salva nos, Domine, vigilantes, custodi nos dormientes, ut vigilemus cum Christo, et requiescamus in pace. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te inveniat. Oremus. Visita, quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Benedicamus Domino. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Ave Regina caelorum, Ave Domina angelorum. Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude, Virgo gloriosa, super omnes speciosa. Vale, o vale, decora, et pro nobis Christum exora. Dignare me laudare te, Virgo sacrata. Da mihi. Da mihi virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede, misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium, ut qui sanctae Dei Genitricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Amen. Amen. Amen.